Chapitre concernant le traitement fiscal de la TVA. La TVA est un impôt indirect qui grève le revenu du consommateur final à travers la dépense ou la consommation. Il a été institué au Maroc par la loi du 20-12-85 en remplacement de la taxe sur produits et services. هنا كيبغيو يقولوا هو اننا TVA est un impôt غير indirect، يعني غير مباشر، qui frappe هذاك le revenu du consommateur final à travers la dépense ou la consommation، يعني ان هذاك le consommateur final هو اللي كيخلص la TVA. Le champ d'application. La TVA s'applique aux opérations de nature industrielle, commerciale, artisanale, relevant de l'exercice d'une profession libérale، يعني qui frappe les opérations de nature ذات الطابع الصناعي أو التجاري أو الفني أو الأعمال الحرة، بحال les experts comptables مثلا، effectuées au Maroc à titre principal ou occasionnel, ainsi qu'aux opérations d'importation، يعني les importations من l'étranger. Les opérations imposables. عندنا A. Les opérations obligatoirement imposables à la TVA. عندنا les ventes et livraisons s'effectuées par les industriels, importateurs et les commerçants grossistes. يعني les ventes، يعني المبيعات ديال، et les livraisons s'effectuées par الصناع ou bien المستوردين ou bien les commerçants grossistes. Les travaux immobiliers, les opérations de lotissement et de promotion immobilier, les opérations d'hébergement comme les hôtels ou vente de denrées et de boissons consommées sur place, les locations portant sur les locaux meublés ou garnis، يعني comme la location des appartements تكون meublée، إذا ما كانش meublé كتكون hors champ application de la TVA. Les opérations de services de transport, les opérations de banque à crédit, de crédit et de change, les opérations effectuées dans le cadre de professions libérales, comme les avocats, les experts comptables, les livraisons à soi-même. La livraison à soi-même, يعني أن quelqu'un qui veut construire une maison par exemple, il s'agit de la livraison à soi-même. Il doit payer la TVA. Sont également assujettis obligatoirement à la TVA les commerçants détaillants dont le chiffre d'affaires supérieur ou égal à 2 millions de dirhams. يعني le commerçant détaillant اللي عنده un chiffre d'affaires annuel قد 10 millions de dirhams ou bien qui dépasse 2 millions de dirhams. عندنا aussi les opérations imposables par option. Imposables par option, يعني ils ont le choix soit d'opter pour l'assujettissement de la TVA ou bien non. عندنا les commerçants qui exportent directement des produits pour leur chiffre d'affaires à l'export، يعني les commerçants qui font de l'export. عندنا les petits fabricants et les petits prestataires de services ou bien les petits prestataires dont le chiffre d'affaires est inférieur ou égal à 180 000 dirhams، يعني les petits fabricants، هذوك الناس اللي كيديروا la fabrication الصغيرة، et les petits prestataires de services اللي عندهم un chiffre d'affaires قد ou bien qui inférieur à 180 000 dirhams. Les commerçants détaillants qui commercialisent des produits autres que les produits de première nécessité exonérés en vertu de l'article 7، يعني من غير هذوك، يعني les petits commerçants ou bien les commerçants détaillants qui commercialisent des produits من غير les produits ou bien les produits de première nécessité، يعني المواد الأولية. On va passer les exonérations. Certaines opérations, bien que faisant partie du champ d'application de la TVA، يعني كيكونوا داخلين في la TVA، ou effectuées par des personnes légalement imposables، يعني كتكون هاد الاعمال تتكون معموله من واحد الناس اللي هما légalement imposables TVA، يعني خاصهم يخلصوا TVA، sont exonérées de cette taxe، يعني كيكونوا معفيين. Cette exonération sont justifiées principalement par des considérations d'ordre social, économique ou culturel. La loi distingue deux catégories d'exonération. عندنا les exonérations sans droit de déduction, عندنا les exonérations avec droit de déduction. On va commencer par les exonérations sans droit de déduction. Il s'agit essentiellement des ventes autres qu'à consommer sur place des produits alimentaires, des ventes autres qu'à consommer sur place des produits alimentaires de première nécessité, les journaux, livres, publications, films. يعني par exemple par هاد les produits, la société peut vendre sans TVA et sans déduire la TVA، يعني تبيع بلا TVA وما ديرش la déduction TVA ديالها au moment ديال l'achat. عندنا les produits de la pêche non transformés, les ventes de prestataires ou bien et prestations de services réalisées par les petits fabricants et petits prestataires qui réalisent un chiffre d'affaires inférieur à 180 000 dirhams, les opérations d'exploitation de hammam, de douche publique et de four traditionnels، يعني الحمامات والفرارن. Les opérations réalisées par les sociétés de compagnie d'assurance et qui relèvent de la taxe sur les contrats d'assurance, يعني les assurances. Les prestataires de services fournis par les coopératives agricoles et leurs unions, ainsi que celles fournies par les associations sans but lucratif reconnues d'utilité publique. هاد الناس هادو ils peuvent vendre ou bien ils peuvent vendre sans TVA et sans déduire la TVA au moment ديال l'achat. عندنا des exonérations avec droit de déduction, يعني كيبيع بلا TVA mais il peut déduire la TVA au moment ديال l'achat. Il s'agit les produits exportés, يعني l'export, les marchandises ou objets placés sous le régime suspensif en douane, les produits et matériels destinés à usage agricole, يعني les matériels ديال الفلاحة, les opérations de vente et de réparation et de transformation portant sur les bâtiments de mer, يعني les bâtiments ديال البحر, les biens susceptibles d'être inscrits dans un compte d'immobilisation et d'ouvrir à droit de déduction. Cette exonération est accordée à la demande des assujettis et se substitue à la déduction. Les biens d'équipement et outillage ou matériel vendus aux entreprises bénéficiant du code d'investissement, يعني ملي كانوا غنبيع واحد le bien وخاصني غادي نبيع لواحد la société مستافده من le code d'investissement، واحد l'article انك يعطيها الحق انها تشري بلا TVA، يعني هي كتجيب لي هذيك الورقه باش انا نبيع ليها بلا TVA، باش كتبقى عندي هذيك الورقه comme justif انني بعت لهذاك السيد بلا TVA. Les règles d'assiette. Alors, ce sont les règles qui servent à la détermination de l'impôt. Le fait générateur. Le fait générateur d'un impôt est l'événement qui le rend exigible envers le Trésor. يعني هو الوقت اللي كيخلي ان هذاك l'impôt exigible، يعني خاصك تخلصوا le Trésor. عندنا à l'intérieur le régime de droit commun, régime à l'encaissement. عندنا deux régimes, régime de TVA. عندنا tout d'abord régime encaissement. La société peut opter pour l'une de ces deux régimes. عندنا régime encaissement, régime de débit. Régime encaissement. Le fait générateur de la TVA est constitué par l'encaissement total ou partiel du prix de marchandises, de travaux et ou de services. يعني أن la société doit payer la TVA au moment de l'encaissement. يعني حتى يخلصك le client في ال montant ديال la facture totale ou bien partiel. Qu'est-ce que ça veut dire partiel? يعني يخلصك في النص ديال la facture ou bien مني تيعطيك واحد l'avance. هنا vous êtes obligé de payer la TVA à l'État. Régime de l'option, هنا je parle bien évidemment de la facturation. يعني on parle de la facturation. Régime de l'option, régime de l'option, régime de débit. Alors, pour des raisons de commodité, la loi donne la possibilité aux redevables d'opter pour les régimes de débit. Dans ce cas, le fait générateur devient celui de débit qui coïncide avec la facturation. ركزوا هنايا qui coïncide avec la facturation. Autrement dit, le fait générateur constitué dans ce cas par l'enregistrement de la somme en comptabilité. يعني une fois انا كنبيع لداك السيد، une fois كندير l'établissement ديال la facture وكندير l'enregistrement comptable ديالي, je suis obligé de payer la TVA ou bien de facturer, d'acquitter le montant ديال la TVA l'État, même واخا انني مازال ما خلصنيش le client. Après, عندي les bénéficiaires de droits à déduction. Parmi ces personnes physiques ou morales, on trouve les personnes qui sont obligatoirement assujetties à la TVA et effectuer des opérations imposables. يعني الناس اللي يقدروا يديروا يتامبوزاو ال régime encaissement débit هما الناس اللي obligatoirement assujettis à la TVA et effectuant des opérations à 100% imposables. Les personnes qui ont opté pour l'assujettissement à la TVA, يعني الناس ملي كنقول opté، يعني الناس اللي assujettis sur option اللي شفنا قبيله. Voilà, الناس اللي assujettis sur option. عندنا les commerçants qui exportent leur chiffre d'affaires à l'exportation, عندنا les petits fabricants اللي عندهم chiffre d'affaires ما كيفوتش 180 ألف درهم, et les commerçants détaillants qui commercialisent dans des produits autres que les produits de première nécessité, يعني من غير هذوك المبيعات ديال المواد الأولية. Voilà, هنا les déductions، عندنا les exclusions du droit de déduction، يعني ما عنديش الحق ندير la déduction ديال la TVA في هاد les éléments. عندنا sont exclus de droit de déduction de la TVA les biens non utilisés pour les besoins de la société. يعني غنشري واحد ال matériel ou bien واحد ال marchandise ما غاديش نستعمل في la société, je ne suis pas obligé et je serai. Je serai pénalisé si je fais la déduction de la TVA. يعني ما خديش ندير la déduction ديال la TVA. Par exemple, شريت تريه وجبتها la société وما غاديش نستعملها في la société وغنستعملها في المنزل ديالي. هنا كنكون انني شريت شي حاجه ما غاديش نستعملها في l'exploitation ديال la société. Les immeubles non liés à l'exploitation, يعني شريت واحد les immeubles ما غاديش نستعملهم في l'exploitation، ما غاديش يعاونوني باش نزيد في الارباح ou bien نزيد في العمل ديال la société. Les véhicules de transport de personnes, à l'exclusion de ceux utilisés pour le transport collectif de personnel, les produits pétroliers non utilisés comme combustible et de matières premières, يعني les carburants. عندي trois voitures في la société كنشري ليهم ال carburant، يعني je ne dois pas faire la déduction ديال TVA sur les carburants في la société. Les services et réparations liés aux biens exclus de droit de déduction. Alors, régime de taxation obligatoirement de TVA, la déclaration de la TVA. TVA est déterminée et déclarée par l'entreprise elle-même. Même sous sa responsabilité, il existe deux régimes de déclaration. عندنا déclaration mensuelle وعندنا déclaration trimestrielle. Déclaration mensuelle lorsque le chiffre d'affaires taxable de l'année précédente, يعني ملي كنقول taxable يعني كيكون imposable à 100% de l'année précédente est supérieur ou égal à 1 million, par exemple, je m'excuse, 1 million de dirhams، يعني مليون ديال الدرهم. ملي كيكون 1 million de dirhams ou supérieur à 1 million de dirhams, يعني je suis obligé de faire la déclaration TVA mensuelle. La déclaration de TVA trimestrielle lorsque le chiffre d'affaires taxable de l'année écoulée, يعني السنة السابقة, est inférieur à 1 million de dirhams. يعني à 1 million de dirhams. Toutefois, les personnes soumises à ce dernier régime peuvent opter pour le régime de la déclaration mensuelle. يعني واخا انك يكون عندك chiffre d'affaires trimestriel قل من 1 million de dirhams تقدر تمشي، ou bien اقل من 1000، oui، اقل من 1 million de dirhams تقدر دير la déclaration mensuelle، حيت انت بغيتي دير la déclaration mensuelle, mais légalement vous êtes pas obligé de faire la déclaration mensuelle. Les déclarations, éventuellement le paiement de la TVA doit se faire dans un délai de 30 jours qui suit celui de la période considérée. يعني أن عندي le mois de janvier خاصني نخلص ال TVA ديالو avant la fin du mois de février. TVA du mois de février avant la fin du mois de mars.